Cada persona tiene una red particular, una matriz de energía en sus cuerpos sutiles que tiene puntos nodales energéticos particulares que llamamos chakras o puntos de acupuntura y luego las conexiones energéticas entre ellos. Hoy en día es probable que sean más conocidos los meridianos de la acupuntura, pero hay muchos otros que las culturas antiguas manejaban muy bien. Así que uno de los grandes secretos de las tradiciones antiguas fue el saber qué tipos de cualidades vibracionales aplicar al campo energético o a centros de energía específicos para lograr que maduraran, tal como una planta crece de una semilla. Bienvenido a Gaia. Disfruta 7 días gratis en gaia.com.